Ini bocah keledek pada kemana ini? Belum ada bayar utang ini buat belanja besok. Ada lagi modal gua. Jaing, sini lo. Kenapa sih? Sini bentar lo, gua bilangin. Ngapa sih? Itu mana temen lo? Siapa? Keledok. Ada kali di rumah, emang apa? Utang belum bayar. Buset deh, gua panggilin kali ya? Lu lapor RT ntar nih. Ya ntar saya panggilin dulu kali ya. Panggilin. Ya dah. Bang, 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 cuma taruh, bang. Lain gua. Kopi saya buka. Eh, mobil sana. Apa sih? Panggil lu, Mang Boyong lu. Mang. Iya, lu mau panggil lu lu. Ada apaan? Tahu lu, bagi anu rezeki kali. Kita naik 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 naik. Naik. Orang lagi nyanyi enak-enak juga. Makan doang kondangan ini. Belum minum masa minum. Duh, mau boyong dulu nggak? Ayo dah. Nanti bocah kemana ya kan ya? Tunggu dari tadi nih bocah nggak pada datang. Emang apa sih, Mang, mulanya? Udah lebay. Oh, no, teman lu sebetulnya dok belum bayar utang. Dia utangnya banyak apa di sini? Banyak. Kemarin gua dibayar duit palsu. Buset deh, bocah songong banget itu ya. Mana emang ya temen lu? Mau disamperin kan dia? Assalamualaikum. Di dalam. Pak RT, kebetulan bansos. Kagak, ini pulang kondangan, kagak minum, mau mampir minum doang. Buset deh, kali ngasih bansos kemari. Kagak. Yaudah masuk. Ya. Udah nggak kok, Di? Ada Pak RT. Dulu, Pak. Iya dah. Bu, ibu coba ada kemana? Mana sepi amat ini warung. Mau lagi nyamperin bocah ledok, Pak RT. Ya, tumben banget nih kemari. Ada apaan? Mau minum ini pulang kondangan belum minum bisa. Jangan betek. Kalau komisi terbayarin ya kalian. Kamu belum bayar? Belum, udah tenang. Bu RT minum apa? Ya, es kopi aja lah. Bu RT, Teh jus aja. Teh jus. Eh, udah ampun ini teh jus. Biarin. Coba ada kemana ya? Lagi nyamperin bocah ledok kok sama Pak RT. Lah emang apa? Tahu ini Mang Boyong ngapa orang panggil-panggil. Emang apa? Itu bocah ledok pakai dipanggil kemari malam-malam. Belum bayar utang. Lah, utang. Kemarin saya dibayar duit palsu, tahu kagak? Lu sah. Ngapa kagak bilang ke saya emang? Waktu itu mau ke rumah Pak RT. Ah. Pak RT kemari, ya udah cuma laporan dulu. Oh gitu mulanya. Gimana sih Pak RT warganya itu? Gak akan ada keamanan juga ada. Ngomong dulu keamanan. Palsu itu orang itu maunya jangan dikasih sini. Duit palsu kalau bayar. Terus siapa yang nyamperin ono? Si bocah ledok. Ono si Yaing lagi Yaing. nyamperin dia suruh. Ya, bakalan dikerjain lagi kali itu ntar bocah. Mau lagi naik motor dipanggilin. Bocah masih kecil udah ngutang di mana ya? Ayo bener dah. Pak RT, emang kalau ngutang dikit, Berapa emang utangnya? belum ganjeng. Buset Dia buat modal besok. Ya. Orangnya lagi dipanggilin bener. Bilangin Pak RT lo. Ya, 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 ya. Bocah panggil aja sini, mau ada saya ini. Ini bocah ini. Nih. Udah kayak sampah gue nih. Saya nih gue bawain nih. Iya itu. Set, udah kayak. Udah Pak RT tuh, udah Pak RT. Iya, ada Pak RT. Ada Pak RT. Lu, Iya. Celedok. Tumben kesini, Dek. Iya, Ing. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Ada mau minum apa nih, Mang? Emang mau dibayarin ini? Udah ya, minum aja dulu tuh. Kaki songong banget itu Pak RT mau BRT. Turunnya ngapa? Apa? Ini hujannya. Tuh RT, tuh. Orangnya nih bocah nih. Ada apa sih? Tuh. Katanya pakai duit palsu. Tuh. Bener Duduk, Bang, itu. duduk sini nih, ngomongin enak. Nih, duduk, duduk, ngomongin dah, jelasin dah sama Pak RT dah tuh. Ini Pak RT warganya. Iya, ini orang warga kita ini mah. Duit palsu saya. Udah emang. Dibayar kemarin. Wah, jangan begitu. Kan mamang ini usaha. Besok dia tuh mau belanja, nggak ada. Bisa kagak mulangin ini? Saya bilang lu ya. Iya, kurang. Mana, Bun? Ono anu gue lupa gue masukin. Ngerinya di bawah sama orang. Udah, udah. Udah gua pulang lu, Mang. Pulang, Mang. Bete, pulang. Wih, ah, sumber lu. Jangan begitu. Eh, pulang ya, pulang. Ya. Dah, itu ngomongin jelasin dah. Saya mau udah bawain orangnya tuh. Masalahnya Masalahnya gimana? Ini masalahnya emang gimana ini tuh? Jadi begini. Ya, biar sama-sama enak. Nah, ya. Ya. Kita juga nggak enak buat tukang warung ya kan, namanya dia perlu modal ya kan. Terus? Paling ini aja PT. Nah, Saya minjem duit PT dah. Iya. Buat bayarin utang saya. Oh, Sama gitu. Mang Boyong. Iya. Gimana PT? Ya nggak apa-apa saya mah. Nih, Ada kali itu lagi. Lah, emang Kurang murah PT, sih? coba mah. Emang banyak utangnya dia? Nah, 60.000. Berarti kasih aja bagianin. Iya, kasih ini nih. Kasih aja nggak apa-apa. Kita biar dulu ya. Kasian bocahnya. Wah. Nih, Tuh. Ini kan cukup. Cukup. Nah, Nah, sekarang gini dah. Lah, lu ntar mulangin duit RT gimana itu duit gua? Nih saya bisa bayar dulu nih Ya, utangnya bayar dulu saya ya, coba. nih. Ya, bayar dulu Lunas tuh. nih. Ya tuh, benar kan segitu benar? Tuh, dia palsu bukan ini? Duit asli RT mah duitnya. Duitnya RT mah asli. Duit RT itu. Kali RT juga RT kok bandel. Kagak, kita mah kalau mau warga, udah. Udah, makasih ya. Berarti ini nggak ada sangkut pautnya udah nih. Udah lunas, Udah lunas. Iya, lunas. Nah, gitu. Salaman dulu biar deal. Selamat. Nah, gitu. Jadi Mamang nggak usah nanyain itu lagi ya. Udah. Udah sudah dibayar tuh. Terus kapan lo balikin duit gua? Nah, gini aja deh Bang ya. Duit saya pakai dulu itu ya. Buat bayar utang PT. PT nih. Nah, Bayar. gitu gua resep kan. Berarti kita kagak ada utang lo sama gua nih. Jadi selesai semua nih ya. Selesai nih, berarti masukin ya. Masukin. Deal ya. Berarti masukin dulu dah. Saya pulang dulu ya PT. Nah, PT. pulang emang apa? Udah malam. Eh, iya dah, udah malam, tidur besok sekolah. Iya, sekolah. Iya. Ya, hati-hati lo, pulang. Ya, hati-hati. Assalamualaikum. Salamin. Emang enak gede-gede gua kerjain dia. Lah, RT, Ngapa? sama aja bohong ini. Sama aja bohong lah, ini kan duit gua baru mulangin dia. Tadi bayar mana? Berarti bocah itu ngerjain lagi dong. Ajar bocah ya. Saya ada RT makin dikerjain juga. Lah udah kamu lo, mau masih dekat. Saya udah coba. Udah ledok, sial lu beda.